Һээр шаалган — буряадай үндэһэн тамирай зүйл. Һүүлшын жэлнүүдтэ хурдан хүгжэжэ, олондо мэдээжэ боложо байһаниинь элеэ. Харин Хурамхаанай аймагта энэ тамирай зүйл оройдоол хоёр жэлэй тээ саана үргэнөөр һэргээгдэжэ эхилбэ. Улас хоорондын мүрысөөнүүдэй абаргануудтайшье һаа, хурамхаанархин 2025 он болотор нютагай онсо бүлэг байгуулжа үзөөгүй байһан. Тамирай хүгжэлтэдэ Аргатын дунда һургуули дүүргэгшэд ехэхэн нүлөө оруулаа. Имагтал Алексей Раднаевай үүсхэлээр аймаг дотор һээр шаалгаар ехэл ажал ябуулагдажа эхилэнхэй. Нойдондо манайхан Аргатын нютагай дунда һургуулиин һурагшад 20 жэлдэ сурхарбаан хэдэг гээбди. Тиигээд сурхарбаан дээрэ һээр шаалган хэхэ гэдэнэ нэгэ иимэ һанаа бодол бии болоо л даа, һээр шаалгаа амяарнь болгоё гэжэ, амяарнь болгоод, тиигээд нэрлэхэ гэхэдэ Баргажан голой буряадууд хадаа нэгэ Барга баатар гээд нэрлэе гээд. Нёдондонай «Барга баатар» мүрысөөн харагшадай болон тамиршадай һонирхол аргагүй ехээр татаһан юм. Тиихэдэ мүрысөөн лаб үргэлжэлэлтэй байха гэжэ эли байгаа һэн. Мүнөөдэр энэ хадаа Баргажан голой бүхы тамиршадай шухала мүрысөөнүүдэй нэгэн болоод байна. Хойшоо боложо уже манайхан уже осознанно энэбди, хүбүүд уже уверенно бэетэй яагаад, бэеэ баряад лэ шахабди гээд ябана. Мүрысөөн хаамал шэнжэтэй, харин тамиршан бүхэнэй гарбалынь энэ газартай холбоотой байбалнь, тэдэндэ үүдэн дүүрэнээр сэлеэтэй юм. Энэ хадаа олон хабаадагшадта уг гарбалаа гүнзэгыгөөр шэнжэлжэ, элинсэгүүдэйнгээ дурасхаал хүндэлхэ түлхисэнь боложо үгөө. Нагаса баабаймни Бархан нютагай. Тиигээд нагаса баабайнгаа нютагаа зүбшөөхэ гээд лэ ерээд байна. Угайнь хүсэнь аюушада мүрысөөнэй абарган нэрэ зэргэдэ хүртэжэ, хүгшэн абынгаа нэрэ хүндэтэйгөөр дамжуулгада үнэхөөрөөшье туһалаа. Энэ мүрысөөн тухай тодорхойгоор «Нютагай һонинуудһаа» гэһэн дамжуулгадамнай хараха аргатайт. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.